mbega Uburundi buva he bukaja he? Mbega iterambere ry'Uburundi n'abarundi tworikesha nde? Mbega abanyepolitike bacu babuze iki kugira igihugu c'Uburundi kibe c'amata n'ubuki? Kaze mukurikirane inyishu y'ivyo bibazo byose mu kiganiro cyahariwe kazoza ku Burundi n'abarundi mutegurirwa n'itorero Burundi mukagishikirizwa na Remesha Magazine. Nabonye hakurya umurima weze inkere, imikere myinshi yarirunguye cane, ntegere nama nireka ndondera abarundi, tujane hakurya tugende kuyahama. Itorero, bienvenue dans votre site. Itorero. Wezi tatu akaburungu itorero akaburungu org. Ubuntu twarazwe n'abasokuru dutegeka ukubaha no kugira ubuntu ku kiremwa muntu cyose ko dusangiye ubuntu. Ndabaramukije ndabifuriza ikaze ni ibiganiro bitegurwa n'itorero Burundi ifadikanije na Remesha Magazine. Tubandanya kuganira ku mbono ya kazoza ku Burundi n'abarundi. Muri kino kiganiro citiriwe kazoza ku Burundi n'abarundi, abadukwirikirana bashobora kumva neza igikenewe muri kino gihe ca none kugira Uburundi buve mu bihe bidashemeye burimwo muri kino gihe, maze abariko barifuza gutanga agacumu k'ubumwe kugira igihugu c'amata n'ubuki aribwo Burundi busubire gutonyanga itoto, baronke isemo badugirako. Muri kino kiganiro ca gatandatu cyo kuno wa 29/0/2024 turabashikiriza ivyiyumviro kuguma dushinze ijisho inyifato ngenderwako hamwe n'abatwitangiye imbere bashobora kutubera uturorero dufatirako mu gukora dushira imbere umurundi n'Uburundi kugira abarundi banyotewe kubona akarusho mu gihugu cabo na cane mu gisata c'intwaro na politike bavyisunge maze baroranirwe mu rugamba barimwo. Muri kino kiganiro kandi turi kumwe n'umwarimu wacu akaba ari nawe muganga Alphonse Rugambarara. Ndabaramukije. Mwaramutse Frank, murakoze kandi kudutumira. Turaramukije nabo tuza kuyaga Kiki Daniel abaza kutwumviriza kuri kiganiro. Ego cyane namwe Kiki Daniel Ngendakumana ndabahaye ikaze. Mwaramutse, mwakoze kudutumira muri kino kiganiro. Ndaramukije muganga Rugambarara tuza gusangira kino kiyago, nkaramutsa n'abarundi aho bari hose badasiba kudutega amatwi, badasiba kumviriza no guhikirana no guterera muri bino biganiro bidasanzwe. Murakoze. Muganga, tugiye kuganira uno munsi ko bagize ico bakora mu gihugu, abatwitangiye imbere batanze uturorero twiza. Dr. Nutuhe uturorero tw'intangarugero z'Uburundi zashize imbere umurundi n'akaranga k'Uburundi imbere canke hejuru y'ubundi buranga bwose zishobora kwisungwa mu tunganywa rishasha ry'intwaro na politike. Murakoze cyane. Hajya iyo umuntu agiye mu ntumbero ya politike ariha imbono bita vision, ariha ideologie, intumbero ashaka gushira imbere ya politike. Twebwe rero twashatse gushira imbere intumbero y'akaranga k'umurundi, intumbero y'igihugu c'Uburundi, intumbero cy'abarundi cyimikira cyane ku barundi. Tukaba rero dufise abo dushobora gusoma ko byinshi, abadutanze imbere bakunze igihugu bagikoreye, turabafise nk'uko twama dukunda kubigira mu bijanye no kumenya indonda gihugu c'Uburundi. Twagabuye iyo ndonda gihugu c'Uburundi muri migwi itatu. Icyambere ni imbere yuko umukoroni aza, naho nyine turafise abakoreye koko Uburundi. Uburundi turazi yuko bwavuye
kuri teritware ntoyi twise Iburunga kubera izina rya Mwezi Nyaburunga. Nyaburunga, Uburundi bwa Nyaburunga, twarabuze igituma twahise Burunga muri icyo kiringo. Yari intara yari hagati ya Kirimiro, Mugamba na Bututsi. Uburundi bwaragutse gushika burakura cyane, bwangana nk'uko twabisubiriyemo kenshi, bwangana inshuro zitatu Uburundi dufise ubu. Ibyo twarabyeretse neza, ibyo byavuye turasubira turavuga n'ingene abashyize imbere indirimbo yahagize Uburundi babitubwiye kugira ngo ntituze tubyibagire, warafunywe ntiwapfuye. Rero tutangurire kububatse Uburundi. Uwa mbere dushira imbere ni Ntare Rushatsi. Ntare Rushatsi yashizwe ku ngoma y'Uburundi bivuye mu matati yari ahari, ariko yarashoboye afatanije n'umuhanuzi we mukuru bita Mitimigamba, barafatanije cyane kugira ngo bashinge n'inzego zaturanze zaraze Uburundi kuva muri icyo gihe. Barababwiye yuko inzego z'Uburundi zasa n'izi bavuga muri iki kiringo cy'iterambere ryazanywe n'abazungu, icyo bita mu gifaransa separation de pouvoir, inzego zitandukanye kandi zumvikana ingene Uburundi butwarwa. Hakaza rero n'uwundi mwami nawe nyine twashimye kumushyira imbere, kuko mu bijanye no kudondora ibyabaye mu gihugu cy'u Burundi araza kenshi. Ni umwami Mutaga Senyamwiza yapfiriye ku rugamba, ariko arashaka kugarura igihugu abanyarwanda bariko baradutwara kuva Nyabarongo ugenda kuri Kanyaru. Icyo gihugu cyaratevye kiratwarwa n'u Rwanda, ariko uko twasubiye kubisoma no muri iyi minsi, iyo ngwano yamaze imyaka 200 yose. Murumva yuko abarundi bamye bagwanira igihugu no kucagura. Niho Ntare Rugamba haziye rero yaracaguye kurusha, anagira n'ikintu cyari gikomeye rwose tutabonye mu byo twasomye muri kahise k'u Burundi, yuko ari uwo mwami wa mbere yumvikanye n'umwami w'u Rwanda yuko batazosubira kurwana, baratuzanira amahoro muri icyo gihe. Ariko yaba umwami wo mu Burundi cyangwa umwami w'u Rwanda, ko babonye ko bakomeye cyane kandi bagwanira ineza y'abarundi, baraguye ibihugu byabo mu mpande zindi, barasubira barahagarika kurwana. No kuri Mwezi Gisabo barumvikanye, nta ngwano yasubiye kuhaba. Hari ahantu hitwa ngaha mu Rwanda bahahuriye, hitwa Ikansi mu Twicarabami twa Nyaruteja, niho habereye icyo twokwita amasezerano y'amahoro hagati y'u Burundi n'u Rwanda. Aho hari kuri Ntare Rugamba, naho mu Rwanda hatwara Bogera, hanyuma Rwabugiri. Abo nibo bami na Mwezi Gisabo twamushiramo, nibo bami bazanye amahoro hagati y'u Rwanda n'u Burundi. Yasubiye gutosekara bivuye kuri politike y'abakoloni batuzanyemo. Abo rero nibo novuga ko noshira imbere y'uko dutangura guhura n'abazungu. Mu ngwano rero ya Mwezi Gisabo, ahubwo novuga ko ari ingwano nyinshi kuko yaragwanye n'Abarabu. Mwezi Gisabo yaragize ingwano nini cyane, navuze yuko ari mwami koko twoshira imbere cyane muri iki kiringo gihana n'ikiringo
cyo gutwarwa n'abakoroni, yaragwanye n'Abarabu arabatsinda. Aho rero Mwezi Gisabo yifashijwe n'abaganwa bakomeye, yari umuganwa yatwara amajepfo hariya hirya ya za Bururi, yitwa Ndugu. Hanyuma akaba yafatanyijwe n'uwundi muganwa yagiye kuba umukwe w'umwami ariwe Maconco. Abo nibo bari bakomeye muri icyo gihe cya Mwezi Gisabo, nk'abaganwa batwara ingabo. Uwundi yakomeye cyane kuri Mwezi Gisabo ni uwarajejwe ubuzima bwiwe, sekirite yiwe ibwami, yitwa Bihome. Bihome abatabizi yaritanze kuko cyo gutuma aho hambere bamwita umutabazi, kuko yatabaye igihugu mu gukingira umwami agiye gufatwa muri ya ngwano yari karagwana n'Abadagi, bafashijwe na Maconco na Kirima. Yaremeye kwitanga aricwa n'Abadagi nabo kwa Maconco, kuko yambaye impuzu z'umwami. Umwami arashobora guhunga, biranka rero yuko Abadagi bamufata. Icyo rero cyaratangaje cyane Abadagi, babona yuko umwami Mwezi Gisabo yari akomeye, abona yuko Abarundi ari abantu batangaje, kuko bwari ubwa mbere babibona muri Afurika, umuntu yitanga akitangira igihugu ciwe kandi akemera gupfa. Nibyo byarabatangaje bose, ni nacyo gituma baciye basezera Maconco na Kirima, baza kumvikana na Mwezi Gisabo, bemera yuko azoguma ari umwami w'u Burundi. Ahandi hose bari baciye, haba muri Namibia bagize jenoside, aho muri Tanganyika abami bose batabishe barabatwaye imbohe mu gihugu cabo, ibyo turabizi. Ariko i Burundi byarabananiye kuko twari dufise abagabo koko. Muri icyo gihe ntitwari bwacibwemo kubiri nk'ibizokurikira mu ntwaro y'igikoroni. Hariho uwundi muntu bavuga muri ndondagihugu cy'iwacu muri kahise ku Burundi, mu ntango za Ntare Rushatsi, zijya nzego zitatu navuze, tuvuze abazitanguye koko kuzishinga. Umwami Ntare Rushatsi yashinze urwego twovuga rwa pouvoir exécutif, ni ukuvuga kugira administration y'igihugu. Mitimigamba nawe ashinga urwego rw'abanyamabanga, bari bagiye gucungira yuko koko amategeko y'igihugu, ibwirizwa shingiro ry'igihugu ryubashwe. Hariho rero urundi rwego rwari rukomeye, rwari urwego rw'ubushingantahe. Umushingantahe wa mbere yitwa Sacega, niwe twoshyira imbere mu bashoboye gushinga koko intwaro nshasha y'u Burundi, tuvuye mu ntwaro y'abagumye barwana bya Bwenasoro, aho baciye bashinga koko dynasty yamaze imyaka myinshi cyane, 400 byose. Murumva ko atari bike, kandi abo bantu koko twubashira imbere cyane rwose, tukabishimira ko baduhaye igihugu, tukagerageza tugakora nkabo, uko bakuze bakunda igihugu, bashyira inzego zubahiriza bose. Ibyo n'akarorero ko byofatira ko cyane, kugira ngo dusubire kubaka igihugu cyacu nk'uko bonyine bari bacubatse. Tugeze rero kuri igihe cy'ubukoroni. Aha rero mu gihe cy'ubukoroni hari ibintu byabaye byinshi bitandikwa, n'ingene Abarundi bagwanije ubwo bukoroni mu buryo butari buke. Ariko ngira ntangurire kuwo nise umuresistant wa mbere
muri icyo gihe atarinze kwerura, atarinze gufata umuheto, ni Mwambutsa Bangiricenge. Mwambutsa Bangiricenge hariho benshi bakurikije ibyo Jean Paul Haroy yamwanditse ko bamufata yuko atari umwami mwiza, ariko twe twasomye neza ibyo Haroy yanditse, twarabonye yuko yashaka kumushyira hasi cyane, nk'uko yashatse gushyira hasi Rwagasore, bavuga ngo ntiyize, Mwambutsa nabo bakavuga ngo ni umubeshi, ariko Mwambutsa yabigira abizi kuko yarabona yuko adafise igihugu, koko igihugu bakimutwaye, mugabo bategerezwa guca iwe kugira ngo bakore ibyo bishakiye. Twotanga nk'akarorero, kandi ibyo yaga cyane n'umwami Rudahigwa wo mu Rwanda na Mucokoza, ati wewe igihugu waramaze kugitanga ko wabatijwe, ukimenye yuko kubatizwa ni ukwikura ko ibyakoze igihugu cyawe, ni ukwikura ko abakera batureze bakatwereka inzira nyayo. Rero jewe nararahiye kubatizwa, baguma ndi mu by'abakera batwigishije. Ikindi ubundi twoshira imbere ariko ngira mvuge cyane icyo Bangiricenge Mwambutsa yakoze, kandi abantu bakivuga ko nabi, njye mbona ko bamubeshera, kuko narayaze n'uwanditse igitabo ku rwego rwari rukomeye muri icyo gihe, kandi wenyine yari yasabye, yitwa Conseil Supérieur du Pays, wabyanditse yari secrétaire wayo yitwa Bankumuhari Valentin. Yaranditse ingene igisagara cya Bujumbura abazungu bagira babitware. Muri icyo gihe barayafashe bariyegereza Mwambutsa bashaka kumuryohesha, bamubwira yuko azoronka ibintu byinshi, iki gihugu Bujumbura bazoyiteza imbere n'ibindi, ati mugabo nayibahe ibe igihugu c'Ababirigi. Nawe rero aramuryosha nawe, bireka naje kuri kurambesha, naje ndagunda kubesha. Aramubwira yuko kuri we nta kibazo yashobora gusinya, n'ejo bumuzanira urupapuro asinya, mugabo mwebwe mwaremeye yuko haba Conseil Supérieur du Pays, reka rero tubanze tubabaze. Muri icyo gihe rero arahamagara Bankumuhari Valentin na Tadesigiye umunsi, arababwira ati abazungu uzi ko bateye isoni, batiyumvira, bashaka gutwara Busumbura. Muri icyo gihe yitwa Busumbura. Ati namubwiye yuko jewe ngiye gusinya, umugabo bibanze guca iwanyu mu nama yanyu, muramenya icyo mukora. Rero baramenya icyo bakora, bashyize muri iyo nama baramwerurira Haroy rero niho yaca yandika ati uyu muntu arifise ububeshi bukomeye cyane, ntawe umwizigira. Urumva rero yuko batamenye neza ibyabaye, baguma ngo bavuga ngo Mwambutsa yari yatanze Bujumbura. Oya namba, yari yagize amayeri yiwe ko yabona ati we nta nguvu afise, reka amenye ingene abacenga, kandi yamye abacenga uko Haroy arabyandika neza. Ikindi nacyo novuga nuko yareze umwana wiwe amurera muri iyo muntu yo kuzokorera igihugu. Ibyo dukesha byose kuri Rudoviko Rwagasore yabikuye kuri se wiwe n'abandi baganwa bamureze, mugabo ahanini kuri se wiwe. Christine Delorier arabyandika cyane, ati ni umwana yakoze abona umugeni umubyeyi wiwe bamufata nabi, ingene bashaka gushyira imbere abandi baganwa nka Pierre Mubaranyanka. Ati rero ibyo Rwagasore yashoboye gushyira imbere nuko yabona yuko atotezwa, se wiwe agatotezwa, n'abanyagihugu bagatotezwa. Hajya rero yari ingwano yo kugira ngo yikukire nawe nyene,
se wiwe yikukire abe umwami w'ukuri, abarundi nabo nyene babonereho bikukire. Abandi rero twoshira imbere n'abaganwa batari bake batarandikwa namba mu bitabo na kimwe kandi baragwanije ubukoroni. Aho hariho abadagi n'ababirigi barifadikiza abaganwa babona yuko abumvira, abatabumvira, abashaka gukora nk'uko Mwambutsa yariko arakora, bose barabakuye mu butegetsi, bamwe barabangaza. Hariho ababangaye hariya ahitwa muri Tanzania ubu kugira bashobore kwinyegeza ko bariko baratotezwa. Ayo turiko turarondera amazina yabo kugira ngo tuze tuyandike, nabo nyene tubashira imbere ko ari abantu bagwanije ubwo bukoroni. Hari abandi rero twashoboye kuronka amazina batari n'abaganwa ariko bari abishikira ibwami, hariho nka Kanyarufunzo, ba Rusengo, Inamujandi. Abo bose twobashira imbere twerekana yuko barwaniye igihugu, dukwiye kubafatira ko akarorero. Abazungu babanditse ko ibintu bibi cyane, ntitujane narwo, kuko uwuzobona ariko aratotezwa n'umuzungu umenye yuko bamuhora ko batashobora kumuganza. Mu vyerekeye igice ca gatatu cy'akahise k'u Burundi, ni ukuvuga aho dutanguriye kugira independance, abanationaliste rero bariyerekanye, abashatse koko kurwanya ubwo bukoroni bari bumaze imyaka budukiniza, na cane cyane abashatse kutaja mu nzira yari ikoze ibara mu Rwanda muri 1959. Abo rero abo noshira imbere ni abatanguye ingwano ya politike mu Burundi. Uwo ntangura kuvuga ni washinze umugambi wa mbere w'u Burundi yitwa Barnabe Ntunguka. Yari umuganwa wa harya Imbo mu karere ka Bubanza. Niwe yashinze umugambi wa mbere, kandi yari umuntu atagiye no mu ishuri, ntumubaze ibyo kwandika canke iki, ariko yari umuntu yari azi ibyo gutwara ibyo ari byo. Arakorana cyane n'abayisilamu bari mu Buyenzi n'ahandi. Abo nibo bakoranye kugira ngo bagire umugambi witwa INARU, yari Union Nationale du Rwanda Burundi. Wewe yabona yuko independance y'u Burundi n'u Rwanda itegerezwa kuzira hamwe, bose bakiganzura uwo mubirigi yabaganze. Yarafunzwe cyane, yaratotezwa rwose, ibintu byiwe barabinyaga. Yarababaye koko imbere yuko umuganwa Rudoviko Rwagasore nabo nyene afata urwo rugamba, bakanakorana kugira ngo u Burundi bwikukire. Abandi twoshira imbere n'abashinze umugambwe Prona. Za kuvuga n'abakuru batanguye muri komite nkuru. Uwa mbere ni Rudoviko Rwagasore, uwa kabiri ni Tade Sigirumunsi, uwa gatatu ni Paul Mirerekano, uwa kane ni Pierre Ngendandumwe, uwa gatanu ni André Nubu. Abo nibo novuga ko bari barongoye abandi mu gushinga umugambwe Iprona washaka ukwikukira ku Burundi. Uyu mvuze wa nyuma André Nubu niwe yabaye umukuru w'umugambwe Iprona wa mbere. Muri icyo gihe baragize amatora, imbere y'uko baja mu matora y'igihugu, bamushinga ko ari bazoba umukuru w'umugambwe Iprona. André Nubu ni bake bamuzi, ariko abiyita ngo bari muri Iprona ntibabe bamenya akahise k'umugambwe wabo, bafate koko izi ntumbero zari imbere. Aba bantu mpejeje kuvuga bamenye ko bari abanationaliste mu ntango.
abakurikiye no bavuga bamwe gushika ku bantu 10 uvuge Gaspard Nkeshimana yari umuganwa, Valentin Bankumuhari, Joseph Bamina, André Muhirwa, Felix Katikati, Jean Simbavimbere, Ildefonse Ntamwikevyo, Mathieu Muhakwanke, Bernard Nirikana na Jean Baptiste Kayabo. Abo bari imbere y'abandi, ariko kuko nabivuze bajya batanu ba mbere nibo bari bakizigenza. Aba rero n'ukuri n'ukubashira imbere cyane, kuko ukwikukira tugukeshabo. Rero hajya abarundi bagenda tariki ya mbere mu kakaro kuvuga ibijyanye na independence, batibutse aba bantu nibaza ko hari kiba kitabaye neza. Ndibuka yuko aho André Nugu yitaba Imana, Valentin Bankumuhari yaravuze discours ibabaje cyane, kuko abo muri Iprona muri icyo gihe nibo batwara igihugu, ariko nta n'umwe no kumushimira no kumushyira imbere nta namba. Rero twebwe twifuza yuko abarundi cyane cyane urwaruka bomenya akahise kabo, bomenya ko hari abakoreye igihugu bakakironderera ukwikukira, bamenye yuko ariyo ntumbero ya mbere twotegerezwa gukurikiza kugira dukunde Burundi, kugira dukunde abacitangiye, kugira natwe dushobore kucitangira n'abana bacu bashobore kucitangira. Ariko bitworeka kuvuga yuko mu nyuma aho hazanye ingorane hagati y'abanyene bari muri Iprona hariho abahemutse baca bagenda mu macakubiri, nk'ayari ko aratsimbatara mu Rwanda igihugu kibanye, baca barasambura iragi rya Rwagasore. Aha niho havuye intambamyi nyamukuru yo kugira ngo abarundi bakorera hamwe, kugira abarundi bagira intumbero nyayo. Kuba barahemukiye umuganwa Rudoviko Rwagasore ku ntumbero ziwe, kuba barahemukiye abarundi bari babwiye ati muratora ukwikukira, muratora akaranga k'umurundi, hama bo nyene bakaza kukica kukonona, birababaje cyane. Muri aba rero navuze abo noshira imbere ko bashoboye kugumana iryo banga rya Rwagasore, novuga ko ari abantu babiri gusa batagiye muri Casablanca na Monrovia, naho bamwe bagerageje kubibashiramo, ariko mu nyandiko zabo mu byo bavuze turabona yuko batari bakurikiye ibyo by'amacakubiri. Uwa mbere noshira imbere cyane ni Ngendadume Pierre. Ngendadume Pierre niwe yari icegera cy'umushikirangoma wa mbere Prince Louis Rwagasore mu gihe batsinda amatora, Rwagasore agashinga leta yiwe ya mbere. Yari incabwenge bose kandi yakundwa na bose, yari afise intumbero nyayo. Tubibonera cyane mu nyandiko bamwanditse ko no mu byo wenyine yanditse, ibyo yashikiriza abarundi n'abarundikazi mu gihe yari umushikirangoma wa mbere. Iyo rero twomushyira imbere cyane, tukabona yuko ari we yashoboye gushira imbere intumbero za Rwagasore, kandi nawe nyene agandagurwa n'abansi b'u Burundi, atari abarundi muri icyo gihe, bari cyane cyane abanyamahanga. Uwundi wa kabiri nuvuga ni Tadisi Musi, nawe nyene yaragerageje uko yabishoboye mu gihe yari umukuru w'inama nshingamateka, kugira ngo ibibazo byari hagati y'abarundi mu nama nshingamateka bitoregwe inyishu. Ariko muri 1965 ntiyashoboye gutorwa, mu bya politike ntiyasubiye kugira
ijambo avuga, kuko abarengeye muri ico gihe n'abashatse gusambura akaranga k'Uburundi baja mu buranga buto buto cyane bashize imbere kurusha akaranga k'Umurundi. Dukomeje muri uyo mwaka nyine, iyo myaka gushika muri 65, novuga ahanini Ndayahoze Martin, aho ni muri 68 69. Ndayahoze Martin igituma twamushize imbere, hariho ibyabaye muri 2022 bamwagiriza yuko yari mu bateguye kwica abatutsi, mu bateguye gutembagaza intwaro ya Micombero. Ariko twebwe icyo dushira imbere, icyo naco twovuga yuko ntihabaye imanza kugira ngo twereke neza yuko yari muri byo, ariko ndavye ibyo yanditse, turavye ivyo yanditse imbere yaho, haba muri 68 ari umushikiranganji ajejwe amakuru, turavye ibyo yashira imbere atwara umugambo w'Iprona, kuko yaratwaye umugambo w'Iprona, ni ibintu bishemeye rwose, kuko no gushika n'ubu nta munyepolitike turabona yanditse ku kibazo c'amoko nk'uko yavyanditse. Iyo amaze kukubwira yuko ibyo by'amoko ataco bimaze kandi akabyerekana, iyo amaze kukubwira yuko abarundi bakwiye kuja mu gusubiza hamwe kugira ngo abana n'abuzukuru batazogira ingorane nk'izi bo bari bafise muri ico gihe 68 69 gushika muri 2022, uca ubona ko koko yakunda igihugu. Rero abashaka kumushira muri ivyo by'ubuhutu n'ubututsi, no basaba yuko bosoma ibyo yanditse, niho bomenya koko intumbero yiwe. Kuri twebwe byaraduhaye inyigisho itari nke, twifuza ko bagenda muri politike bosoma neza, bakabona ko inyishu yahaye ikibazo c'amoko ari inyishu nziza kandi twoshobora kugenderako. Ubundi tuza kuvuga muri iyi myaka ya Perezida Buyoya ni Mayugi Nicolas. Mayugi Nicolas igituma twamushize imbere nuko naho nyene mu bijanye n'ikibazo c'amoko yari yaragerageje kukirengera, yaranditse n'igitabo gikomeye cyane, nifuza naco nyene ko abarundi n'abariko bariga ibijanye no gukunda igihugu bya nationalisme bosoma bagatahura neza ikibazo c'ihonyabwoko iyo kiva, uko cyashizwe mu ngiro n'inyishu ko twogiha kugira ngo twigishe abarundi gushasha kumenya icyo ari cyo umurundi. Icyo gitabo yacanditse ntiyagihejeje kuko yapfuye atarakiheza rwose. Abagenzi biwe Padiri Kagabo Liboire na Paul Ngarambe nibo bafashe ibyo yanditse barabishyira mu gitabo. Icyo gitabo cyitwa Mémoire vigilante pour une lutte rigoureuse contre l'idéologie du génocide. Murumva yuko ntitwoshobora kumusiga inyuma n'iyo ntumbero yari afise yo kurwanya ibibazo bikomoka ku vyiyumviro byo guhonya ubwoko. Yarabyanditse, twarabyigishije, n'ubu tugikomeza ingene abazungu batuciyemwo ibice natwe tukavyemera. Abazungu babujije bamwe kuja mu mashure, abazungu bakuye bamwe mu nzego zo gutwara. Ibyo byose arabyandika neza kandi akaduha n'intumbero z'ingene twobivamo.
abo rero kuri twebwe nibo twoshira imbere mu bijanye n'ikibazo ca demokrasi. Abatowe n'abanyagihugu ni Rwagasore na Iprona, ni Ndadaye na Frodebu. Nk'uko byagenze kuri Rwagasore, Ndadaye nawe yaragandaguwe ahejeje gutorwa. Icyakurikiye mu nyuma bisa n'ivyo muri 1965. Haraciye imyaka ku rupfu rwa Rwagasore, ariko 1965 naho nyine ihonyabwoko yari itangwa. Nico kimwe no muri 1993 urupfu rwa Ndadaye rwazanye ihonyabwoko. Ryari ryateguwe mugabe iconzi coco je nabikurikiye hafi, nuko abo muri Frodebu ntaco bagize kugira ngo ihonyabwoko rihagarare. Kuje naragiye kubaraba muri ambassade de France aho bari, icyari gikenewe gusa nuko bavuga ijambo ry'ihumure, nk'uko se wa Ndadaye yari yabivuze, nk'uko Mukandadaye yari yabiteguye, bakanka gushira amajwi yiwe kuri radio nationale. Ibyo birerekana yuko nabo nyene nk'uko byagenze muri 1965 ntibashatse yuko iyo honyabwoko rihagarara ko ryari ryatangwe. Rero iyo abarundi badatahuye koko ingorane twagiyemo iyo myaka yose, ntibashobora gutora inyishu nyayo. Aba rero nibo novuga ko twashyize imbere mu rwandiko ruri kuri itorero.org twise les nationalistes. Abandi nokurikiza bakoreye igihugu bakacitangira mu bisata bitandukanye, naho batari bafise novuga ideologie nationaliste, kuko muri politiki hari ibyo bakumiriye n'ibindi. Twarashyize imbere President Jean Baptiste Bagaza kubera ibyo yubakiriye igihugu mu gihe yari ku butegetsi. Twarashyize imbere n'abandi bagiye barakora ibintu byiza bitandukanye, reka ndabadondore. Hariho L'abbé Michel Kayoya yapfuye muri 1922. Hariho inyandiko yanditse cyane, igitabo ciwe twe twaracize tukiri muri secondaire, Sur les traces de mon père. Ni igitabo cyiza cyerekana koko icyo twita mu gifaransa les valeurs z'abarundi uko zari zimeze imbere y'uko n'abazungu babisambura. Hariho Procureur General Leonard Nduwayo, aho yabaye umushingantahe koko muri 71, ibyo bise affaire ntumuburanye. Hariho abashingantahe Pascal Gashirahamwe, Mathias Mbonirakiza, André Ndakoze, Libera Niyondagara, Gaëtan Rugambarara, bagiye kuraba Micombero, Michel Micombero yari perezida w'igihugu muri 1922, babona ati ubwicanyi buriko buraba mu Burundi ni bwinshi, bamusaba yuko byohagarara, kandi yarabumviye birahagarara. Abandi nabo novuga ni ku ntwaro ya gatatu ya Repubulika ya gatatu ya President Buyoya. Hari Musenyeri Bernard Rududira na Musenyeri Simon Ntamwana muri 1993-1994 barafashije kwihumure bigaruka. Twabuze abanse kuvuga ijambo ry'ihumure bo muri Frodebu,
ariko se wa Ndadaye Pio Ndadaye yarabishikirije nawe nyene turashobora gushima ibyo yakoze naho bitashitse kure, ariko uwo mutima wo kwiyumvira yuko yabuze ariko abarundi ntibabure bose ni umutima wo gushima no gushira imbere. Hari Musenyeri Yoakimu Ruhuna yarerekanye nawe mu buzima bwiwe bwose, ari umupadiri, ari umusenyeri atwara iseminari nkuru, ari umusenyeri mu Ruyigi Igitega, yarerekanye ubutwari n'urukundo ku Barundi. Mu bijanye n'igisata cy'intwaramiheto twoshira imbere Firmin Sinzoyiheba, Colonel Firmin Sinzoyiheba mu byo yakoze byose yarashira imbere koko ugukunda igihugu. Twoshira imbere umushikiranganji Gerard Nibigira wisata rijanye n'ubutunzi bw'igihugu. Nibaza ko no gushika n'ubu nta muminisitiri yari afise ubumenyi mu bijanye na finance turaronka nka Gerard Nibigira. N'abandi rero benshi bakoreye igihugu tutarinze kuvuga, ariko abo tudondaguye abashaka kubisoma barabisoma muri itorero.org, nibo tubona ari akarorero koko kugira ngo tugarukane umutima wo gukunda igihugu, gushira imbere inzego nyazo zikorera abarundi bose, bagwanije ugukumira, bagwanije ubwicanyi hagati y'abarundi, babaye abashingantahe koko Uburundi n'abarundi. Murakoze. Urakoze cyane kuri utwo turorero uduhaye, twari tureture n'abantu benshi bagiye baritanga, bitangira igihugu, bitangira Uburundi, bitangira abarundi. Kumbure abashoboye gukurikirana barafise icyo batahuye, barafise uwo bumva bumvirije, bashobora kurondera inkuru ziwe, ibimuvugwa ko kumbure bakaraba ko bashobora unyuze ikirenge muciwe. Kiki Daniel, turiko turavuga gukunda Uburundi, turiko turatanga uburorero bw'ababitangiye Uburundi, twofata ko nk'uturorero, twofata ko nka example nko Dr. yabitubwiye, ntitwo kwibagira Afrika kuko burya umubano mwiza utuma n'igihugu nacyo kigira umutekano, kigira n'ubutunzi buriyongera. Hari abantu benshi tuvuze nationalisme, turashaka kuvuga panafricanisme. Sinzi ko ushobora kuduha uturorero tw'abantu bamwe two kwigira ko bakoze kugira Afrika ishobore nayo kwikukira, kugira Afrika nayo uno munsi ibe ahigeze. Daniel, murakoze. Arakoze na muganga aradushikirije abantu benshi batari bake. Dushobora gusanga hari ababafise ko amakuru mabi canke ababavuga ukutariko, mugabo ko turi mu gihe cyo kumva gushira imbere ineza yo mu Burundi n'Uburundi, cyo novuga nationalisme, dushobora kubura inkingi nyamukuru dushobora kwishimikiza. Uko biri kose umuntu akoresheje ubusesanguzi atarinze kugendera mu bishobisho biba byatanzwe na bamwe n'abandi ku mpamvu zitandukanye no ku nyungu za bamwe n'abandi, arashobora kugira icyo arondeye n'icyo ntibashobora kumenya kuri abo bantu. Jewe ku ruhande rw'iwanje numva no mushimira cyane, aduhaye amahopere atari make ashobora kudufasha mu rugendo runini rukomeye rwo gusubiza iteka Uburundi n'abarundi, abansi b'u Burundi batunyaze. Murambajije muti ntitwovuga nationalisme gusa ngo tureke guterera amaso hakurya y'imbibe muri panafricanisme. Novuga ko hari abantu batari bake nabo bagiye bakora neza mu bihugu byabo, nk'uko ba Rwagasore n'abandi babikoze mu Burundi bwacu.
aha rero je nashaka gutanga uturerero dukeya tw'abantu babaye intwari mu bihugu byabo bakaba barashoboye gushira imbere ineza y'abanyagihugu bose bakuyeho indiyane n'amacakubiri ari mu bihugu byabo, tugashira imbere cyane abantu bagerageje gukura ubudumbidumbi bw'ubwoko les ethnies réelles bitandukanye n'iby'iwacu mugabo bakazirengera bakubaka des nations zikomeye zifise ijambo bitandukanye n'iwacu badukuye muri nation batujana mu budumbidumbi bw'amaetini butagira n'insiguro mugabo bakagerageza aho baherereye mu bihugu byabo bagashira hamwe des ethnies réelles, abantu badasangiye n'indimi, abantu badasangiye n'imico n'imigenzo, abantu badasangiye n'amateritwari basanzwe babako mugabo bagashobora kubahuza bagafashanya bakubaka igihugu kikagira stabilité igihe kitari gito. Abo bantu kandi barashobora kuba n'uturorero ko bagwanije n'abakavantara bakagwanira intayo kwikukira mu bihugu byabo, bakagwana urugendo rudasanzwe rwa revolution bakarushikako kandi bakongera bakanywanisha abanyagihugu babo. Hari igihe tuko turavuga iwacu mu ndondagihugu twisanga twavuze amabi, amahano, ishano, ubwicanyi butagira izina bugera no kwihonyabwoko biba byarabaye, tukumva ko ari ibintu bikomeye cyane ku buryo abo bantu batazosubira kunywana, batazosubira kubana mu mutekano. Ariko abantu tuza gufatira ku turorero iwabo bazoba barabigerageje bakabishikako bahagera aho bagira ibihugu biri reconcilier kandi byarigeze guca mu njyane zidasanzwe. Ikindi nyamukuru tuza kubisunga ko n'amajambo meza bagiye barashikiriza y'ibyifuzo n'ibyo bifuza gushikako, bimwe muri byo kumbure barashoboye kubishikako mugabo kubera ko umuntu ataba yariremye agera igihe akajyamirwaho k'abagabo aragera igihe agasiga ibyo yavuze hari ibyo atarakora. Rero turaza gufatira ku turero ku majambo meza bagiye barashikiriza bakongera namwe bagenda bashira mu bikorwa tugasanga imvugo yabo yajyana n'ingiro. Mwaba abantu rero jengira mfate nk'uturero tw'abashinga ntahe tw'abagabo 4 canke 5 turashobora guhera muri Tanzania tuvuge kuri Julius Kambarage Nyerere, dukubitire muri Afrika y'Epfo tuvuge Nelson Mandela Madiba, dukubitire mu bihugu za Senegal turabe Sundiata Keita, tugende no muri Ghana turabe Kwame Nkrumah n'abandi dushobora kugirisha tubavuze ko bakeye. Duhereye kuri Julius Kambarage Nyerere ni umugabo w'igihagararo w'ijunja n'ijambo mu gihugu ca Tanzania, bose baramuzi. C'est un homme d'État, yavutse mu 2022 agasandaba mu 1999. Mu bintu yavuze hari ikintu nto kwirengagiza kuvuga, yagize ati tutagize urunani abanyafrika nta kazoza dufise, ahubwo tuzokwama tudafise inguvu kandi tuzokwama mu bucakara budahera bw'abarengero, ibyo yise impérialisme. Mu gifaransa yavuze ngo sans unité les peuples d'Afrique n'ont pas de futur, sauf comme perpétuelles et faibles victimes de l'impérialisme et de l'exploitation. Imvugo yiwe rero yajanye n'ingiro turashobora kuvuga bitabike mu bya yashitseko. Ni nko ku ngoma yiwe niho hambere habaye kunga ibice bya Tanzania na Zanzibar abyara igihugu cyitwa Tanzania. Ni ku ngoma yiwe Tanzania yabaye ubwirukiro bw'abanyepolitike benshi abagiye bahunga agatotezo kabera mu bihugu byabo ahatandukanye muri Afrika. Abantu benshi bashoboye kurwanya ubukoloni bagiye bahabwa ubuhungiro mu gihugu ca Tanzania ku ngoma ya Julius Nyerere, harimo cyane abatari bake n'ukomeye benshi bakunze kumva avugwa cyane yitwa Che Guevara. Imigwi n'imihari myinshi yagwaniye revolution, imigwi yaharaniye ukwibohora mu bihugu byinshi bya Afrika yagiye ivukira kandi kongera igakomera ku bw'intererano ikomeye y'uwo mugabo w'ijunja n'ijambo Julius Nyerere Kambarage. Aha tushobora kuvuga nk'umuhari ANC
wo muri Afrika y'Epfo, umuhari ZANU wo muri Zimbabwe ya Mugabe, umuhari SWAPO wo muri Namibia, MPLA ya Angola na FRELIMO yo muri Mozambique. Kwa Julius Nyerere niwe yaharaniye ko Tanzania ishobora kuba societe idakumira, idahohotera, societe ishira imbere ubumwe bw'abanyagihugu baho, nubwo bo bari bafise amoko yayandi twigwe wacu tuyita amoko y'amekerano etni, mugabo n'ama etni ari heyere asanzwe hari, yafashe ama etni arenga 100, ubwoko 100 arabushira hamwe, gutyo Tanzania ishobora kuba mu bihugu by'ijambo bashobora kugerageza kwihagararako no kwihaza ku mwimbu mu byabo. Julius Nyerere yagerageje gufasha amoko yose kugira ururimi rumwe bahurizako rw'ikinyafrika, ariho igiswahili muri Tanzania, ariho bafise ururimi rw'ikinyafrika bakoresha mu bikorwa byinshi. Ko rero amoko yose yashoboye kuruhuriza ko ararukoresha. Julius Nyerere niwe yateje imbere indero, ayishira imbere y'ibindi byose, agwanya ikumirana mu mashure, gutyo indero iba iya bose. Aho rero abandi bashihana bafatiye ku migambwe, we yafashe umugambwe wiwe wari TANU awufatanya n'uwundi witwa ASP, iyo migambwe ibiri arayunga, bacahuriza hamwe bakora ico bise chama cha mapinduzi CCM, c'est-à-dire le parti de la révolution. Niwo mugambwe wo kuva mu 1977 yashizeho, kandi n'ubu murabona ko ugitwara. Zanjyane zabaye mu bindi bihugu, injyane z'imigambwe, injyane z'amoko, hoho yarashoboye gutorera ico kibazo, haraza iyo stabilité, haraza ku gahengwe igihe kitari gito. Ubundi novuga agira kabiri ni Nelson Mandela, l'homme d'État canke umugabo w'ijunja n'ijambo w'umunya Afrika y'Epfo, ni umwe mu barongozi b'intangarugero bakataraboneka igihugu ca Afrika y'Epfo cyashoboye kuronka mu mateka yacu. Niwe yagwanije ikumirwa ryakorwa gishimikije urukoba, rigakorwa n'abazungu bakibasira cyane abiramuye, ryakumira ryitwa apartheid. Ni urugamba yagwanye igihe kirekire imbere y'uko ashikira ingoma yo kurongora ico gihugu. Murazi ko yanabipfungiwe n'igihe kirekire rwose. Yarashize imbere rero politiki nywanisha, amaze gushikira ubutegetsi anywanisha abazungu n'abirabure, arabafasha kubana mu gihugu kimwe, agwanya bimwe biboneka n'ubusumbasumbane mu banyafrika y'Epfo mu by'imibereho, cyo bita les inégalités économiques. Nelson Mandela ni umuntu afatwa cyane nka sekuru w'abanyafrika y'Epfo, igihugu kirimo amoko menshi cyane, amoko y'ukuri ngoma ndabivuga. Twebwe wacu hari ubwoko bw'ubwomekerano bise les ethnies, ariko muri Afrika y'Epfo bwari busanzwe buhari kandi bwinshi, ariko yaragerageje ko ashoboye kose ayo ma ethnies arayahuza arabana. Kuva rero hatsindiye iciswe apartheid, yaciye ashira imbere icivugo c'uko hategeza kubaho igihugu aho zina kiremwa muntu wese ashobora kunezerezwa no kubamo. Yavuga ko ubwo budasa mu moko butegeza kubabera umushinga ukomeye w'umubano mwiza abandi bose bo kuyindi migabane batamarira. Yavuga ati droit de naître une société de toute l'humanité sera fière. Yarabona ko atayindi nzira nimwe ishoboka yo kurwanya ubukene yirengagije ikibazo cyo gukumirana, naho niyo nzira itari yoroshe. Yavuze ati nta kiguzi kiba gito cyo kuronka umwidegemvye. Murumva ko ico kintu gikomeye cyane tutoshobora kucirengagiza. Hari ikindi novuga gikomeye mu bijyanye no kunywanisha abanyafrika y'Epfo, ko nyuma yo kurwanya ubwo rugamba rukomeye rwa apartheid, ni urugamba nyene rwahitanye abantu, ni urugamba rwabayemo n'amabavire menshi, ntiyashobora ko ashobora kubikorera ku gutyo nyene. Yarashize imbere icyitwa reconciliation, nk'uko n'iwacu mu Burundi nyuma y'amakuba atari make twaciyumviriye. We yarafashe ashiraho umugwi
umugwi wari ujeje kurondera no kunywanisha abanyafrika y'epfo araheza mbere aca gushinga umusenyeri w'umuanglikane benshi bakunda kumva vuga yitwa Desmond Tutu. Uwo mugwi warakoreye ku mabi yakoze muri apartheid ariko ntiwashize inyuma n'imigwi yagwaniye kwibohora harimo na ANC umugwi wa Mandela. Kubwa Desmond Tutu yavuga ko atambabazi zitanzwe nta kazoza gashoboka kandi ko hatabaye ukwihana amabi yakozwe no kubabariranira ntibishoboka. Rero yaciye ashira imbere intumbero y'uko abantu bose n'imigwi yose yaseserejwe n'amabi yakahise boronka akanya bisanzuye bakubahuka kuganira amabi yabaye yose kugira ngo bashobore gutangura ubuzima bushasha. Abagiriwe n'amabi baraboneraho akajya ko kwigaya no gusaba ikigongwe, hanyuma batavyemeye abakubitwa intahe mu gahanga. Igihano cyo gupfa we yaciye abanza aragikora mu mategeko kuko cari igihano gihambaye cyane ku buzima bw'abanyafrika y'epfo. Ijambo rero nyamukuru novuga nti rindemesha rituremesha mu majambo yashikirijwe na Nelson Mandela n'ibyo yavuze ngo jewe Nelson Mandela mu buzima bwanje bwose narihebeye na ntajya kurwanira abanyafrika. Avuga ati naragwanije abazungu n'abirabure batwaza igikenye. Ati narifise ku mutima ukubona abantu bishira bakizana mu mubano mu bihe mu mubano muhire kandi barekuriwe bakagira n'uburenganzira bumwe. Ati nibaza ko uwo mutima nzowugumana nkaba nizeye kuzoshika kuco naharaniye. Atari ko bibaye ngombwa nikiri ku mutima niteguriye no kugipfira. Ibyo nibo byashikizwa na Nelson Mandela. Ni uwo murongo rero ntarengwa, ni umurongo ngenderwa ko w'umurundi wese ashira imbere inyungu za bose uravye uruhagarara rutavana ko rw'abitwaza ivyitwa ubwoko bwomekerano intara na nkunzi dushobora kubatura kugira ngo bagendere mu makanda ya Nelson Mandela. Ubundi mugabo agira gatatu novuga ko w'akarorero ni Kwame Nkrumah wo mu gihugu ca Ghana. Muri Ghana bamufata nk'umuvyeyi wabo. Ico gihugu niwe gikesha intayo kwikukira. Kwame Nkrumah yavutse mu 1999 avukira muri Ghana, aza kujyamirwa ko abagabo mu 1972 muri ico gihugu nyene. Ni umugabo rero w'ujunja n'ijambo w'igihagararo kidasanzwe huwe w'igihugu kandi no kuri Afrika tumukesha ko byinshi. Niwe yaharaniye kwikukira kwa Ghana, yongera kandi ashira n'imbere ivyimviro biharanira ubwigenge bwa Afrika, ibyo dukunda kuvuga ngo Pan-Africanism. Kwame Nkrumah narakunze imbono yiwe kucitwa ubukoroni. Yabusiguye avuga ati c'est une conséquence des besoins du capitalisme d'accéder à des matières premières au moindre coût, de disposer d'une main d'œuvre bon marché et d'écouler ses reproductions. Les discours sur la mission civilisatrice et sur l'éducation des indigènes ne sont pour lui que des prétextes pour dissimuler la réalité du colonialisme. Yavuze ati ubukoroni ndabona nk'inkurikizi z'umwina w'aba imperialiste, abo benshi bakunda kwita ngo abarengero cyangwa occidentaux, bifuza gushikira ubutegetsi kama bw'abanyafrika ku giciro gito kandi n'umwina wo kuronka abakozi bababera abacakara abacangiro, n'umwina wo kuronka isoko bashobora gushoramo ibyabo bahinguye kandi bakayihingura muri kama byacu. Akavuga ati ntimusamazwe n'amajambo bitwaza badusamaza ngo baje kutwigisha, ngo baje kudukanuza no kudukerebukisha. Ibyonye n'uruhendo. Kwame Nkrumah niwe yavuze adahiga imanga ko atagihugu na kimwe cirebanga coshobora guhangana n'ibihugu rutura ngo kibishobore. Aha rero yaba ariko arasaba ko abanyafrika bunga ubumwe bagasenyera ku mugozi umwe. Kwame Nkrumah yarasaba ko Afrika yose yikukira vuba bwangu, agaca arenza ko agasaba ko ibihugu bigize Afrika
bica byihuta kuja hamwe bigakora leta zunze ubumwe bwa Afurika ku buryo uwo mugabane ugira ububasha bwo kuja ku rugero rw'ayandi mahanga afise ibihagararo ku isi. Yagize uruhara rudasanzwe mu iyandikwa ry'amategeko ngenderwako ariyo yahavuye ashiraho ubumwe bwa Afurika cyo bise Charte de l'Organisation de l'Unité Africaine, nubwo we icifuzo cy'uko bari guca bashiraho guverinoma yo ku rwego rwa Afurika kitabaye gihabwa agaciro kuko yifuza ko Afurika itwarirwa hamwe nka kujya kwa Etats-Unis d'Amerique. Rero ntiyigeze ahengeshanya kwama haranira ko icifuzo cyo gukura Afurika mu bukoroni ko cyo kumvirwa. Ibyo rero yagumye bigira amajanja nko mu 1959 niho yashoboye guhuza Ghana na Guinea, hanyuma mu 1960 acashiramwo Mali, naho atakinini byahavuye bishikako. Urumva ko yari yagejeje kwitanga haba ku rwego rwa Ghana haba no ku rwego rw'umugabane wacu wa Afurika. Ubundi muntu nohereza ko mvuga ni nk'umuntu yitwa Sundiata Keita, ari we afatwa nk'umuntu yashoboye kugira fondation ya empire yo mu gihugu ca Mali. Yavutse mu 1990, urumva ko atari wavuba, akaba yajyanye ko abagabo mu 1255. We ico twofatira ko yavuze nuko yashikiza ati ubuzima bwose bwakiremwa mu buntu tubufata nk'ubuzima, nta buzima na bumwe buhabwa agaciro gusumba ubundi. Iyi filozofi yiwe ija guhura na ya indi dukunda gukoresha kenshi, ya indi basokuru baturaze y'ubuntu. Nta buzima na bumwe bushobora guhabwa agaciro gusumba ubw'ubundi. Ni ukuvuga ko izina kiremwa muntu wese bategeza kunganya uburenganzira, bategezwa kunganya agaciro. Niwe rero yabaye niwe yubatse uwo mugabane wa Mali, uhera kuva mu nkengera za Senegal gushika muri Guinea. Ubutwari rero no kwihangana bya Sundiata Keita ibyo byafashije abantu bo mu bwoko butandukanye, etni imwe tuguma tugaruka ko etni zitandukanye zari mu gihugu ciwe, yaragerageje hamwe n'amadini menshi yabarizwa kuri uwo mugabane, byose arabahuza barashobora kubana mu mahoro atankomanzi. Novuga ko abantu bo gufatira kwa karorero ni benshi cyane, nitwobavuga ngo tubaheze, ariko dufatiye kuri ubu bororero bukeya baba bagabo bangahe bane dushoboye gushimikira ko murumva ko bakoze ibintu bidasanzwe, bashobora kutubera uburorero bukomeye kugira ngo natwe igihugu cyacu kigire iteka, kigire ituze, kigire umutekano. Murakoze. Daniel, urakoze, uradushikirije byinshi by'abantu twofatira kwa karorero muri Afrika bagize ico bakoze, bagize ico bamaze. Dr. Dusozera kuko umwanya uraturega, hari abo umwongerera ko bakeya kuri wowe ubona bo kwiyongera kuri aba canke uvuga ati bano bantu nabo nyene kuri jewe n'intwari, ubasita hama ugahita uco dusezerera ko? Urakoze. Hari twavuze ibintu bya politike, turavuga bagize uruhara runini muri politiki yo muri Afurika, ariko hariho abandi batagiye muri politiki ariko bagize akamaro kanini cyane, kandi nifuza ko twobwira Abarundi, twobwira Abanyafurika, twobwira cyane cyane urwaruka bakagenda bagasoma ibyo banditse. Uwa mbere noshira imbere n'umwanditsi, yari n'umuganga, yari Umufaransa yava muri Empire yitwa France Fanon. Yagize uruhara runini mu ngwano yo muri Algeria, aho Algeria yashaka kwikukira yiganzura Abafaransa. Iyo France Fanon yanditse ibitabo byinshi byogira akamaro n'ubu, bifise koko intumbero nyayo, na cyane cyane mu bijanye no kwigisha Abanyafurika ingene bo kwiganzura neza ku bakoloni.
uwundi noshira imbere ni uwitwa Cheikh Anta Diop, ni umushakashatsi mu bisata byinshi, yabaye umuyigisha muri universite yo muri Senegal yitiriwe izina ryiwe, yitwa Université Cheikh Anta Diop. Nagize amahirwe yo kumubona, yo kumwumva avuga yigisha. Yaranditse nawe nyene ibitabo byinshi, niwe yashoboye kubwira kwandika muri teze yiwe ya mbere yuko ijya Egypte ya kera abazungu bari bayitiriye ko ijya civilisation yari y'abazungu, arerekana neza yuko ari civilisation y'abirabure kandi ifise uruhara runini mu ngoma zagiye ziraba muri Afrika zose, yuko ari indimi zabo, ari ukuntu batunganya ibya politike byose bifise ishimikiro mu byari biri muri Afrika, muri Egypte muri icyo gihe. Uyu ni umuntu akomeye cyane, nifuza ko abakiri bato mu rwaruka bosoma ibintu byiwe kugira ngo mu bijanye n'iyi twita complexe d'infériorité y'abanyafrika bahangana n'abazungu yovamo, kuko nta kwisuzugura, twari dufise civilisation ikomeye. Ahanini rero nuko twoyimenya. Uwundi yakurikiye ni uwitwa Théophile Obenga, yafatanije na Cheikh Anta Diop, aho baragiye muri colloque muri 2024 muri Le Caire, niho babivugiye barabyerekana, abantu baraharira, bamwe abazungu baravyanka, ariko barategera babyemera kuko ibyo berekana byari ntawashobora kubihakana. Nibaza ko yavuze uwundi, nibaza ko nawe nyene afise uruhara runini, ni Desmond Tutu. Musenyeri Desmond Tutu, icyo nomuvugira ni uko ari we yashize imbere cyane intumbero, novuga la valeur morale yo muri Afrika, cyane cyane muri izo royaume bantu. Ubuntu yaranditse ko cyane ku bijyanye n'ubuntu. Aha rero abarundi cyane cyane tudashize imbere ibyo abakera bacu batusigiye, Imana n'ubuntu, tukanabishyira no mu bijyanye no gutunganya inzego z'ibihugu byacu, bizotugora cyane kuko les valeurs morales ni ikintu gikomeye cyane. Tubirengagije tukaja mu rwango, mu gukumira, aho tuba turiko turakurikiza iragi ry'abasokuru rihagaze ku bintu bibiri bikomeye, Imana n'ubuntu. Nibaza ko nogeza ngaho ku bandi batari muri politike ariko bagize uruhara runini kandi bashobora kugira uruhara runini ubu. Dufata ayo mazina atatu arakomeye: Cheikh Anta Diop, France Fanon na Desmond Tutu. Murakoze cyane. Ego, urakoze cyane, reka tubwire ko tunagusezera. Urakoze bose, naje ndabasezeye, ndizeye yuko abatwumviriza bazagushirwa ku nyota, ariko nk'uko wamubibabwira bafite uburenganzira ugusoma www.itorero.org, bagashobora kutubaza n'ibibazo, kuko icyo twifuza ni uko abantu batahura koko intumbero nyayo y'umwumvikano mu Barundi, yo gushyira hamwe kw'Abarundi n'Abanyafrika. Murakoze. Kiki Daniel, itorero Burundi nayo nyene yigisha inyigisho nziza cyane, inyigisho zerekeye gukunda igihugu, gukunda Burundi n'Abarundi. Kumbe nayo nyene yoba akarorero keza umuntu wese ashobora gukurikira akiga inyigisho zirimo. Udusezera mu majambo avunaguye cyane, ni bande uhamagarira gukurikirana zino nyigisho? Murakoze. Nsubiye inyuma gatoya, hari undi twari twibagiye nk'uwitwa Aromamisa Mori Touré, afatwa nk'umuvunyi w'ikiswe Empire wa Sulu.
we yavukiye muri Guinea agasandabira mu gihugu ca Cote d'Ivoire mu 1900. Dushobora kuba tumwibukira ku butwari yerekanye mu kurwanya abafaransa akabankira kwinjira gucura bufuni na buhoro muri Afrika y'uburengero, nk'uko ahandi hose bariko barinjira gukora ico ca colonisation. Hanyuma kuri we zitatu akaburungu itorero akaburungu org turahashira ibitari bike, ibi byose tuvuga, ibi byose twigisha, ibi byose dusigura turabisangiza abashobora kumva babyipfuza bakabisangako. Turatumiriye rero abarundi bose, turatumiriye abantu bose b'umutima, novuga nti abantu bafise une bonne intention, bafise inyota yo kubona Uburundi bwiza butunze kandi butekanye bwashinze icumu mu mashinga. Abantu turabatumiriye, tugatumirira n'abantu no kwita abapatriote cyangwa nk'abapanafricain bumva bafise muri bo gukunda igihugu kandi bakaba bifuza no kugikorera. Abantu bafise inyota yo kwiga no kumenya, murazi ko umunyeshuri atarambirwa. Abantu bumva bashobora kwirengera bakaba bumva bo kwitanga no kwitangira abandi. Tugatumirira n'abandi bamwe bumva ko ataho begamiye muri aya ma-ideology asanzwe hari mu Burundi, bagomba kuvavanura n'amacakubiri ayo yose. Mu Burundi dufise ideology canke ivyiyumviro bihengamiye ku murongo w'abahutu, tukagira n'ivyiyumviro bihengamiye ku murongo w'abatutsi. Ibyo vyiyumviro nta na hamwe bishobora guhurira, byose biri inyuma y'umurongo wa nationalisme. Rero abantu badahengamiye muri iyo mirongo yose bashobora kumva ko umurundi yohabwa agaciro nk'umurundi, zina kiremwa muntu wese, zina murundi ari mu gihugu cy'u Burundi canke ari hose bumva ko banganya uburenganzira, badashobora kumva ko bogendera muri ayo moko y'amomekerano atagira mvura, atagira ico asiguye, ko abantu bashobora gukurikirana itorero bagasanga ishobora kubafasha ibitari bike. Aha rero urumva no rubuga dutumiriye ko abantu bose bumva barushe, baremerewe, abantu banangiriwe, bafise agashavu keza gafatiye ku bibazo biri mu gihugu, ku bibazo byamye mu gihugu, ku bibazo byashikiye igihugu, ku bibazo byadusubije inyuma, ku bibazo byatumye tuba igihugu kiri inyuma mu iterambere nk'abandi, bifuza kubona ko twoshika ku Burundi bwiza butekanye bw'akarorero mu makungu. Abo bantu bose tubaye ikaze kuri itorero kugira ngo dusangire zino nyigisho, Uburundi tubumenye neza, tumenye ukuri kwabwo, tumenye nitwamara kumenya ukuri kwabwo tuzomenya aho twabeshwe n'aho twababariye, hanyuma tubonere hamwe ingene dushobora gukira. Murakoze cyane, murakoze gutegura kino kiganiro, murakoze kugidutumiramo. Turashimiye n'abariko baratwumviriza, abafashe n'umwanya wose nabo ibyo bumvise, byo bakurikiranyemo bibagirira akamaro, bibafashe gukira no gukiza abandi, ibibamenye babimenyesha abandi, dushobore gutera imbere. Murakoze, mugiriwe Uburundi bwiza, haramba Uburundi n'umurundi. Murakoze. Ego cyane, reka nanje ndabashimire abadufashije muri kino kiganiro, muri zino nyigisho y'aba muganga Alphonse Rugambarara, y'aba Kiki Daniel Ngendakumana, umugwi w'itorero Burundi wose wadufashije gutegura zino nyigisho za kino gice ca gihariwe kazoza ku Burundi n'abarundi. Yves yafashije mu biga by'ivyuma, ndamushimire. Ni hano zino nyigisho za kino gice zigarukiye, zari zihariye kazoza ku Burundi n'abarundi. Mu bindi biganiro tuzoza n'izindi nyigisho kandi zitandukanye, ariko zigana ku Burundi bwiza, ku Burundi bw'ejo bwiza, ku murundi wese ashaka igihugu ciza. Kuyoba hari ico atakurikiranye ashobora kuja kuri website akaburungu itorero akaburungu org akabisanga ko, canke kuri YouTube itorero Burundi, canke kuri Facebook itorero Burundi. Ndabashimye mwese, mufise ico mubaza mushobora kutwandikira kuri email yacu ndizeye87@remesha.net. Ndashimiye mwese mwadukurikiranye. Frank Ndizeye nako ndakubashikiriza, ndabike banuye naho gutaha.
mbega Burundi buvahe bukajahe, mbega iterambere ry'Uburundi n'abarundi tworikesha nde, mbega abanyepolitike bacu babuze iki kugira igihugu cy'u Burundi kibica amata n'ubuki. Kaze mukurikirane inyishu y'ivyo bibazo byose mu kiganiro cyahariwe kazoza ku Burundi n'abarundi, mutegurirwa n'itorero Burundi mukagishikirizwa na Remesha Magazine. Nabonye hakurya umurima w'Inkere, imikere myinshi yarirunguye cane, negere nama nireka ndondera abarundi, tujane hakurya tugende kuyahama. Itorero, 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 bienvenue dans votre site. Itorero. Wezi tatu akaburungu itorero akaburungu org.